Kalian ada gak sih yang sama kayak aku kalau makan itu harus yang pedes-pedes mulu? Kalau nggak pakai sambal atau cabai rasanya tuh kayak ada yang kurang. Sampai nih kalau lagi kerja ataupun lagi nonton itu tuh tetap aja cemilan itu harus yang pedes. Tapi ini sekarang aku ngerasa setiap aku makan pedes tenggorokan aku tuh kayak gatel banget sampai batuk-batuk. Nah biasanya aku langsung konsumsi andalan aku untuk meredakan tenggorokan aku yang gatel-gatel. Cara juga gampang banget, tinggal tuang 150 ml air anget, terus tinggal masukin 2 sendok teh lavandel ini. Aku selalu konsumsi ini kalau tenggorokan aku tuh lagi gatel karena itu menggunakan 100 bahan alami. Terus ini udah ber-BPOM juga. Terus ini juga direkomendasiin oleh dokter dan juga bidan. Dan yang paling penting nih karena rasanya itu nggak pahit sama sekali. Ini tuh rasanya manis, jadi itu bisa disukain sama anak-anak ataupun orang dewasa. Nah jadi ini produknya adalah lavandel. Jadi kalau kalian tuh punya tenggorokan kering atau gatal-gatal, kalian mending langsung konsumsi lavandel ini. Untuk produknya kalian bisa klik link yang kuning di atas ya.